Lo Segalar es mon pichon país. Sas tèrras son nafradas de travèrses, sas tèrras son gastadas de rocasses, sas tèrras son negadas dins lo fonses. Mas dins lo rambalh se rescond la diversitat. Alara de l'ombra pòt gisclar la beutat. D'aquela tèrra son sortits de pradas grassas, de castèls majestuoses, de ciutats luminosas. De culturas bèlas an fach valer aquel patrimòni. Los trobadors i posavan lor poesia. De cada vilatge, de cada bòria, s'envolava un fum de contes misterioses. Aquela terralha preciosa noiriguèt la literatura de Joan Bodon, romancièr, contaire e poèta. S'èra encara d'aquel monde, auriá 100 ans. Un trobador modèrne a donc decidit de li far un omenatge particulièr. Arnaud Cance escriu e canta en occitan dins lo país e dins lo monde tot. J'espère qu'il va pas pleuvoir. Voldriá montar un espectacle a l'ostal de Joan Bodon que mesclariá sas cançons al repertòri literari de l'escrivaire defuntat. I aurà de contes, de musica, de dança, de pintura, de lecturas e de projeccion e tot un trabalh sus la lumièra tanben. Serà una animacion plan bèla? Es, ouais, ouais, sèm un 13 o 14 a trabalhar aquí dessús. Donc, ouais, ouais, es un projècte que aquò fa dos ans que preparam aquí e donc es un pauc l'aboutissement de tot aquò. Est-ce que c'est une légende ? Est-ce que Bodon existe vraiment ? On va voir si on le rencontre aujourd'hui à travers son œuvre. Allez, on a un peu de retard. On va se dire, mais qu'est-ce qu'ils font ? Je vais peut-être... Ouais, bon, j'avancerai après. Parce que j'ai la voiture bien chargée de plein de trucs. Ben, aimi plan Joan Bodon, fòrça Joan Bodon, e legit Joan Bodon quand èri justament a l'universitat, e m'agradèt fòrça. Es sustot la poesia de Bodon que m'inspira de melodias, perque i a dejà un pauc de musica aquí dins aquela escritura. I a de nòtas dins los mots aquí e de melodias que se dessenhan totas solas. E la musica es coma, que ven sus un poèma de Bodon, es coma si èra totjorn aquí, tanben, me sembla, es un pauc dedins. Voilà. Là, l'idée, ça va enclencher sur le conte de Yves Durand, Lo meu pepin dins la luna. Donc l'idée, ça serait d'essayer de faire une lune sur le mur, quoi, quelque part, enfin, un rond de lumière. Et après, lui, il a sa partition. C'est ça. Ah, d'accord, ok. Mais il peut commencer, ça peut tuiler, quoi, avec ce que vous faites, tu vois. Oui, voilà, ça peut tuiler à un moment donné. Tu vois, on va vous voir faire ça, mais Jean-Charles, il va commencer. Ok, d'accord. Et du coup, ben, là-dessus, enfin, on sera encore attiré par ce que vous faites quand Yves va commencer et prendre l'attention finalement et récupérer. Et la lune, pleine lune, demi-lune, lune rousse. L'esclairatge, cal una luna plena. Oui. Je sais pas si c'est... Parce que l'histoire, c'est l'histoire de lo pepin dins la luna, c'est l'histoire de Dieu qui descend sur la terre per i plantar una vinha, mais il oublie le principal, et ce sont les plants de vigne. Et il se trouve qu'il y a le papeta qui est là, le grand-père qui est déjà sur terre, il a lui déjà sa vigne, et donc il donne des plantons de vigne à Dieu. Dieu continue, plante sa vigne, tout se passe très bien. Première année, il y a la gelada, enfin, c'est pas bon pour la vigne. La deuxième année, c'est encore moins bon. Sauf que, entre-temps, le papeta, il a remarqué que, bon, lui, il ramassait que quelques petits grains de raisin, et que Dieu, chaque fois, enfin, quand il était venu, il avait levé, avec trois petits grains de raisin, il lève les bras au ciel, et puis c'est la multiplication des raisins. Et donc, et lo papeta, il reproduit ce qu'il a vu faire par Dieu. Et ça marche. Enfin, ça marche. Solament, dins la vinha del pepin, coma dins la vinha de Diu, aprèp aquel aigat, demorava pas qu'una soca. Sus aquela soca, un grapionet de rasim. Sus aquel grapionet de rasim, un grun de rasim. Quand lo grun de rasim foguèt madur, mon papeta prenguèt lo panièiron, se n'anèt dins sa vinha, amassèt lo grun, puèi anèt dins la vinha de Diu. Mès aquí, i aviá lo cluèch de bartàs negre, que l'empachava de dintrar. Lo pepin pausèt lo panieiron. Trapèt aquí darrèr un bartàs una forca. Prenguèt la forca, plantèt la forca dins lo cluèg del bartàs negre, la sollevèt aquí per l'anar escampar un pauc pus luènh, la pausèt aquí sus l'espatla, e quand pausèt aquel braçat de bartàs negre sus l'espatla, sentièt una man se pausar sus son autra espatla. E lo pepin se revirèt. E vegèt aquí un grand barbut. Miladiu! Non, soi tot sol. A aquesta epòca, a l'universitat, après, quand ai fach mas estudis en occitan, aquí ai començat de legir los contes del Drac, dels Balssàs, del Viaur, e tot aquel univèrs mirific ambe de bèstias endemicas aquí, del Viaur, e tot aquò, ai trapat aquò meravilhós. Es tanben una pòrta dubèrta sus un fum de causas. Donc, ai descobèrt aquò e ai aprés après que el lo teniá de sa maire, sustot, qu'èra una contaira fòrça, fòrça bona dins lo país. Quand lo conte es plan fach e qu'es plan menat e que lo contaire nos fa viure aquí l'istòria, i a tot un fum de, ouais, d'emocion, de sensacion que se crean aquí dins lo cap, e per ieu, ouais, es vertadièrament un monde qu'es malurosament un pauc pas tròp metut en abans. E me sembla que i a una plaça a far al conte, perque es vertadièrament un mèdia fòrça poderós. E i a un fum de contes que se son fargats en lenga occitana. La lenga que parla lo monde es un, cossí dire, revèla l'estat d'esperit de la cultura, del pòble que l'utiliza. Donc, si un conte es fargat dins tala localitat, va prene aquí las costumas del monde e lo biais de veire lo monde, lo biais filosofic, l'imaginari del monde qu'es revelat per las istòrias aquí. Et ensuite, à la fin, là, tu peux y aller à full, comme t'as fait là, tu vois, cette histoire. Avec ma tête. Avec les têtes, tu te fous de ça, et puis tu le prends, tu vois. Ah, mais je vais le chercher. Moi, je verrais mieux ça, hein. Je vais le chercher là-bas. Tu vas le chercher, tu vas le chercher, et tu fais, ça marche, ouais. Et tu joues là, avec lui. Enfin, moi, il me semble. Mais toi, t'es dans le non-jeu, tu te laisses faire, hein. Tu te laisses faire comme une poupée de chiffon, mais t'es dans le non-jeu. Et mets pas trop d'emphase dans ta lecture. Ah, ah, non. Pas trop, non, non, c'est assez neutre, plus neutre que ça. Même s'il y a des, on sent venir des émotions, c'est normal, mais comme un lecteur, quoi, comme un lecteur. Voilà. Los ostals de tiules roges son pas gaire arroïnats. De dròlles s'amassan sus una plaça que passa lèu la batèsta. Soi las. Se nos arrestàvem? Me ditz Lacòsta. Lo burèu es luènh, degun nos acompanha pas. Nos siesèm per tèrra. Taieb de Marselha demòra amb nosautres dos. La neboda bala. Impecable. Nos engulham dins una cort. Al garatge, serem a l'abric. Al garatge, me ditz Taieb, i pensatz pas, es una cambra que nos cal, e un lièch, se podèm. Venètz, seguètz-me. N'avèm vistas pr'aquò dins aquel país de misèria, e totes los camaradas que son mòrts deurián aver drech al lièch uèi, dempuèi que trigossan. Tira! Me ditz Lacòsta. Tornem al garatge. Daissem-los! Daissem-los que sabi pas de qué me passa pel cap. Et si nous le fait de façon pas trop, justement, harmonique, dans le, tu vois, un peu sur un mode un peu, Quand lo solelh d'aicí veirà finir la guèrra e que s'acabarà aqueles jorns canins, quand lo solelh d'alai, lo solelh de ma tèrra, quand tornarà lusir suls puèges segalins. Es vertadièrament çò que servís de clau per dubrir la pòrta del monde. Cada lenga, forçadament, a la siá causa a dire, que siá la lenga occitana o la francesa. Es per aquò que las cal defendre totas. Ieu l'ai apresa a l'escòla, sustot. Foguèri curiós de çò que se disiá a l'ostal, e parlava aquesta lenga entre mos grands-parents, los amics que venián, la familha, mès jamai s'adreçava pas a ieu en occitan. Donc, es per aquò qu'i a pas agut transmission. E quand l'ai apresa al licèu, èra coma si èra totjorn aquí, en fach. E que beurem de vin, tornarem ben sonar lo bestiar e las fièiras. E ben, justament, quand èri a l'universitat, i aviá un cors qu'èra sus aquò, sus los diferents dialèctes. Me soveni que avián un tèxte, lo meteis tèxte escrich dins, sabi pas quantes dialèctes diferents, parlava catalan, castelhan, roman, italian, occitan de la valada del Piemont, occitan lemosin, occitan de pertot. Per ieu es un biais de sentir lo país, enfin, pas de sentir que lo país, de sentir la vida, en fach, de sentir las personas e lo monde en general. E una vista tanben sus l'istòria del monde e lo camin que pren las causas. Sabes, en fotografia, i a de filtres de color e tot aquò es un filtre per la vida. Donc es important de conservar aquò perque aquí es una diversitat e disèm pas la meteissa causa dins una lenga o dins una autra. Alara, de dire qu'una lenga pòt morir, ieu pensi pas que pòt morir. Per contra, es important d'escotar çò qu'una lenga a a dire e de continuar a l'utilizar perque es un biais de veire lo monde diferentament. E aquò es fòrça important, perque si tot lo monde comença a veire lo monde d'un meteis biais, sèm pas sortits d'aquí, eh. Lo mot es tan important coma la causa, pensi. E es aquí justament per designar la causa. Donc, pensi que las causas pòdon morir si lo mot se'n va. Donc, cal gardar los mots. lo Dieu de la sala occitana.